IC London CCB 100 PD. Ini yang bakal ditaruh di sini. Ini karena menggunakan IC yang masih lama, yang masih jadul banget. IC London itu cocoknya buat yang versi yang ini CCB 100 PD, karena dia paling support buat ganti IC yang mati ataupun yang lama. Ini juga suaranya kebetulan lama, mau diganti yang suara baru. Suaranya error. Kita ganti dulu ya, kita dicabut, ganti yang baru, tinggal pasang aja ya. Ini jangan lupa harus yang ada dotnya ini harus sama. Ini ada dot apa sih bahasanya, coakan gitu dah. Ini harus ngikutin soket. Kalau nggak ada soket dilangsungin, nggak apa-apa, solder. Setelah dicolok,